est eadem lingua instrumentum cogitandi. Et deinde dico discipulis: Videsne, lingua Latina, cogite, cogitare, ratiocinari, distinguere, iudicare, scire. Deinde, si est vera lingua, sua structura te exercebit, et sua pulchritudine, nonnumquam dico: Re vera, quod dixit, optime dixit. Et nonnulla Ciceroniana sunt caelestia, heavenly. Et habet lingua Latina eas proprietates. Non est subtilis, sed non philosophica. Linguae Latinae utilitas cogit te cogitare et iudicare et discernere et res memoria tenere. Deinde delectat pulchritudine sua, pulchritudine numerosa, sed numerosa melodiis, numerosa pulchritudine, its melodious beauty.